Беҙҙең хәҙер күңелле момент бит инде, эште аҙаҡ эште тамамланыҡ. Ну, әҙ генә, әҙ генә эшебеҙ ҡалды. Бына ике балаҫты эшләү өсөн ике ин кәрәк. Менә ике ин кәрәк. Менә бер ин, бер ин, ул 75 сантиметр була. Менә икенче ине. Улар бер-берсенә охшашкан булырга тиешләр. Менә хәзер ике инде без бергә кушып тегергә тиешбез. Менә бында мин был, был балаҫта күрһәтәм башта. Кушырга тиешбез. Уларның төсләре тура килергә тиеш. Ә менә мондагы төс әз генә ни, һүрәте шулай булсын өчен икенче төрле итеп куелган. Менә монда хәзер ике ни, үзенә бер төрле һүрәт барлыкка килгән бит инде. Әмма ләкин төсләр тура килергә тиешләр. Менә төсләр тура килде ни һине элеп куйган баласта бер аерым бер һүрәт килеп чыга. Бер ас килеп чыга менә был. Аерым-аерым гына булса, ошолай гына булыр инде. Ә был тулы бер ас булып килеп чыкты. Моныһын хәзер алып торабыз. Алып торабыз моныһын. Хәзер менә был баласты кушылмаган. Шуны кушып тегергә тиешбез. Бисмилла рахман рахим, иң күңелле моментыбыз безнең. Шуны кушып тегергә тиешбез. Нык кына иттереп тарттырып тегәбез. Опять шул тагы да нидән инде. ХБ материалы белән тегәбез. Менә нык иттереп тартырга кирәк. Бу еп өзелмәй. Ябай гына иттереп тегәбез. Ябай гына иттереп тегәбез. Күңелле эш. Эштең һөҙөмтәһен хәҙер аҙаҡтан ҡарап, иҙәнгә һалып, ҡарап, өҫтөнә ятып, аунап, намаҙлар уҡып, күңелле иттереп тамамлап ҡуйырбыҙ. Менә тура килергә тиеш. Күрәһегезме? Тура килеп торырга тиеш, ике як бергә. Быныһы буй балас дип атала. Әгәр дә әз генә килеп җитмәһә, тура китереп куябыз инде. Минең 104 яшендә үлгән, үлеп китте былтыр. Еңгәм бар ине. Шул бер йырды йырлап калдырганын хәтерләйм. Шуны һеҙгә йырлап күрһәтәм менә хәҙер. Кәкүк менән сәпсек килеп төштө. Кыйык кала түгел. Һаулыкка Был донъяла шул йәшәү бәхете. Байлык та ла түгел дә, һаулык та. Был донъяла йәшәү бәхете. Байлык та ла түгел шул, һаулык та. Әгәр дә дөньяның кадерен белһәң, ысынлап та байлык бик мөһим түгел, һаулык кәрәк. Мына ҡушылған урыны. Бер нимә лә күренмәй. Аҙаҡтан уң яғы ла, һул яғы ла бер төрлө була.